puiduga köetavas pitsa ahjus valmib pitsa 1.5 minutit. Ja siin ta on. Või siis siin naad on. Ja nii kaua kuni teie nuusutate läbi kaamera seda lõhna, hakkame meie sööma. Elav tulega tehtud kiviuuni pitsa on imeline. Nii et kui te saate siia Nurmijärvi kanti, siis kindlasti Mattile pitsa pole mingit küsimust. Hea!